Amaa ninye peeji kila asulaa olayieni enkaji eng'utunyi. Keton duo toki. Kitejo irking'onte eitu king'oru tenepuo aare otimira olosho. Oyie kekitong'oro doi? Eitu king'oru? Eitu king'oru? Amaa maa kuna kera naabanji nikimput enkop nikitoiutuo nejing ninche eji taisere nikilusoo yiok. Amaa enikinchooyo olosho kai ejing eishoi ang'? Kitu doi kinepu irking'onte nkishu elulung'a? Kitu kinepu nkishu elulung'a? Ejito Olelenku eitabaikini irpaang'u nkishu elulung'a. Peetemu irpaang'u ishooyo nkishu itu itabaiki ilayiok lang' neyiolou yiok. Nikiroro? Lazima sinche piitabaiki ilayiok lang' inkishu elulung'a. Nikiroro taa? Nasai olosho lai, nasai irmaasai lainei ajoki ore atabawua ene enchom taata nkang'itie entejo eewuo Olelenku ajo entupuku matang'or olosho peerem impiyai entim. Peikaja? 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 Entejo peerem impiyai entim. Peerem impiyai entim. Naa kipuo taisere mile 46. Enkop ooloodo kilani. Etaa ilo osho tioyo pee kipuo apuo aning'. Netejo mikirura keenyita yiok taisere peejo loodo kilani kira yiok.